جمعنا الله وإياكم في هذه الليلة المباركة ليلة الاثنين الذي تعرض فيها الأعمال على سيد الكونين صلى الله عليه وسلم. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengumpulkan kita semua di masjid yang penuh berkah ini pada malam yang penuh keberkahan, malam Senin, yang mana malam Senin ini adalah malam yang mana amal-amal kita disodorkan kepada Nabi Muhammad SAW. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تعرض علي أعمالكم يوم الاثنين ويوم الخميس فإن وجدت خيرا حمدت الله وإن وجدت غير ذلك استغفرت لكم صلى الله عليه وسلم. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya amal-amal kalian disodorkan kepadaku setiap hari Senin dan setiap hari Kamis. Kalau aku dapati amal kalian ada yang baik, maka aku bersyukur kepada Allah. وكما هو المعلوم أن الليلة تسبق اليوم فمن يوم أذن المغرب فهو دخل ليلة الاثنين. Sudah maklum bagi kita kalau hitungan bulan Hijriyah itu harinya dihitung ketika setelah masuk maghrib. Makna daripada amal kita disodorkan setiap hari Senin oleh Allah, oleh malaikat kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW, berarti sudah dimulai dari sejak maghrib tadi ini amal kita disodorkan ke beliau SAW. هذه المجالس المباركة التي تتنور بها القلوب ويزداد بها الإيمان وتتنزل فيها الرحمات من الله سبحانه وتعالى على الحاضرين والحاضرات. Majlis yang penuh berkah semacam ini adalah majlis yang di dalamnya hati kita semakin bercahaya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati kita semakin suci karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga majlis yang kita di sini mendapatkan banyak ilmu-ilmu yang diwajibkan untuk kita kaum muslimin dan muslimat. وقد ذكر بعض أهل التفسير في تفسير قول الله سبحانه وتعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون قال هم الذين يعمرون من بعد المغرب إلى العشاء. Sungguh telah datang suatu makna tafsir daripada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berbunyi tatajafa junubuhum anil madaji'i. Sesungguhnya lempeng-lempeng mereka, para sahabat Nabi SAW, itu jauh dari tempat tidur di antara waktu maghrib dan isya. Ya, datang tafsir tentang ayat ini bahwa makna lempeng mereka jauh dari tempat tidurnya artinya mereka memakmurkan waktu antara maghrib dan isya. وقد جاء في الحديث الذي رواه صاحب كتاب خزينة الأنوار عن النبي عليه الصلاة والسلام في هذا الحديث الذي رواه الإمام الترمذي من صلى المغرب وصلى بعده 6 ركعات لا يتكلم بينهن بأمور الدنيا ثم صلى الصلاة العشاء الآخرة إلا رجع إلى بيته بعبادة 12 سنة صيامها وقيامها. Datang di dalam suatu kitab yang namanya kitab Khazinatul Asrar. Di situ dikatakan bahwa ada hadis Nabi SAW yang bunyinya barang siapa yang salat maghrib dalam keadaan berjamaah, kemudian dia langsung menyambung setelahnya salat sunnah 6 rakaat. Salat sunnah setelah maghrib 6 rakaat tanpa dia berbicara urusan dunia sedikit pun. Kemudian lanjut lagi setelah itu dia berzikir sampai kemudian dia salat isya, baru dia pulang ke rumahnya, niscaya dia mendapatkan pahala seperti beribadah selama 12 tahun penuh. وقد استحب السلف الصالح عمارة هذا الوقت الشريف في طاعة الله في قراءة القرآن في الذكر في حضور مجلس علم فهذا من الخير والبركة وبما تتنور به القلوب. Para salaf soleh sungguh telah menganjurkan kita untuk memakmurkan waktu antara maghrib dan isya ini dengan amal-amal ibadah, amal-amal ketaatan, salah satunya dengan membaca Al-Quran dan juga membaca zikir, begitu juga dengan sholat-sholat sunnah, yang mana ini semua tujuannya agar supaya hati kita semakin suci dan bersih. وقد روي عن سيدنا الإمام العيدروس الأكبر سيدنا الحبيب عبد الله بن أبي بكر العيدروس يقول الكنوز كل الكنوز فيما بين المغرب والعشاء. Juga diriwayatkan
daripada Sayyidina Al-Aidrusul Akbar yang pertama kali dijuluki Al-Imam Al-Aidrus. Beliau adalah Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Aidrus. Beliau mengatakan Al-kunuz kullal kunuz fi ma bainal isya'ain. Jadi sungguh perbendaharaan Allah atau harta karun yang Allah miliki itu semuanya terletak ataupun tersimpan di antara waktu maghrib dan isya. Wa antum masyaallah fi hadhihi al-lailatul mubarakah taqra'una fi hadzal kitab al-'azim fi hadzal kitab al-jazil alladhi awjaza fihi abuya Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki ba'd al-mafahim alladhi ya'tabiruha ba'd an-nas أنها من البدع والخرافات فوضح بعض هذه المفاهيم عند أهل القصور أهل العقول القاصرة. Dan panjenengan semua alhamdulillah setiap malam seperti ini di malam Senin berkumpul di masjid yang berkah ini kemudian membaca dan mengkaji kitab yang telah diringkas oleh Al-Imam Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, yang mana di situ kitab ini beliau ringkas dan beliau tuliskan, beliau karang tentang menjelaskan beberapa pemahaman-pemahaman yang dianggapnya oleh beberapa golongan atau beberapa kaum yang menyimpang sebagai pemahaman-pemahaman bid'ah, sesat dan khurafat. ووضح بعض المفاهيم الذي يجب علينا أن نفهمها وأن نعيها وأن نعمل بها. Beliau di dalam kitab ini menjelaskan beberapa pemahaman yang hendaknya kita semua bisa mencermatinya dan juga bisa menangkapnya dan memahami serta mengamalkannya. Wahwa kitabun azim, masya Allah. Ini adalah kitab yang begitu agung, masya Allah. Wa hudur majalis al-ilm wa hudur عندما نقرأ في كتب هؤلاء السلف الصالح الذي هي السنة يعني سند متصل شيخ عن شيخ للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan kita juga hadir di sini ini membaca kitabnya salaf yang kita baca, kitabnya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki ini kitab yang seakan-akan kita baca melalui sanad yang betul-betul jelas ilmunya dari guru kita, kemudian dari gurunya lagi sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad arsyadana وأخبرنا حبيبنا ونبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقال حضور مجلس علم واحد يعدل عند الله بصلاة 1000 ركعة وتشييع 1000 جنازة وعيادة 1000 مريض هذا بحضور مجلس واحد. Dan Nabi SAW telah memberitahukan kepada kita bahwasanya menghadiri satu kali majelis ilmu saja itu pahalanya bisa menyamai 1000 rakaat sholat sunnah dan juga 1000 kali menghadiri atau menyaksikan jenazah, begitu juga 1000 kali menyambangi orang yang sakit. Ini satu kali majelis yang kita hadiri daripada majelis ilmu. Waqad sammaha lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-majalis rawdah min riyadil jannah. فأمرنا أن نرتع مع الراتعين وأن نأخذ مع الآخذين وأن نتعرض لنفحات الله الكريم. Begitu juga Nabi telah menamakan majelis yang seperti ini yang kita sekarang berada di dalamnya adalah taman daripada taman-taman surga. Majelis ini adalah taman dari taman surga yang Nabi memerintahkan setiap orang yang melewatinya untuk menikmatinya, kemudian untuk mengambil faedah yang ditebarkan di dalamnya. Begitu juga apa yang telah disampaikan di dalamnya. Wa insyaallah nasma' ila syekhana al-mubarak nurid an natabarak min kalam sayyidina al-habib Muhammad bin Alawi Al-Maliki walau qalilan.